je vous présente l'histoire du vilain petit canard. Par une chaude journée d'été, parmi les roseaux de la mare de la ferme, une canne couvait ses œufs. Je suis impatiente de voir éclore ses œufs et d'avoir mes 6 canetons sous mes yeux. Soudainement, les coquilles commencèrent à craquer et 5 mignonnes petites têtes jaunes pointèrent le bout de leur bec. Maman canne était transportée de joie, mais à un moment, un caneton manquait. Le plus grand œuf de la couvée n'avait pas encore éclos. Maman canne remit la fête à plus tard et se remit patiemment à couver le retardataire. Quand le grand œuf eut enfin éclos, un grand canard gris et disgracieux en émergea. Mais maman canne l'aima autant que les autres. Que vous soyez beau ou laid, chacun de vous me plaît. Maintenant, allons nager. Il est temps de nous amuser. Un par un, les canetons sautèrent dans l'eau à la suite de leur mère et commencèrent à s'éclabousser joyeusement. « Voici vos tantes », dit la maman en leur montrant un groupe de cannes qui les observait de loin. « Coin, coin » firent poliment les canetons pour les saluer. « Ne trouvez-vous pas que le dernier est laid ?» demanda une des cannes. « Quel culot de le ramener avec elle !»« Il fait honte à notre espèce », ajoutèrent d'autres. Maman canne se précipita vers son vilain petit canard et le caressa tendrement avec son bec en lui disant « N'écoute pas ce que disent les gens. La beauté est passagère. Tout cela est changeant. Réjouis-toi parce que tu es fort et que tu nages bien. Ne te tourmente pas pour ton apparence. Cela ne rime à rien. » Cependant, les railleries des animaux de la ferme continuèrent, jusqu'au jour où le petit canard ne put plus les supporter. Alors il s'en alla. Après avoir longtemps erré, il trouva une mare habitée par des canards sauvages qui l'accueillirent chaleureusement. « Que se passe-t-il » leur demanda le caneton quand des bruits inquiétants résonnèrent dans le ciel. « Les chasseurs ouvrent le feu » répondirent-ils. « Oh non ! Il ne pouvait pas rester dans un lieu aussi dangereux. » Dès que les tirs cessèrent, il reprit sa route. Le caneton arriva à une hutte où vivait une vieille femme avec un chat et une poule. La vieille femme aimait manger des œufs de canard, alors elle accueillit le caneton dans l'espoir qu'il lui en pondrait. Mais des semaines passèrent et le petit canard n'avait pondu aucun œuf. Alors, le chat et la poule se mirent à le tourmenter en lui disant « Si tu ne ponds pas des œufs, il n'a rien d'une beauté, pourquoi devrions-nous te garder ? Pourquoi aurions-nous pitié ?» Alors le caneton comprit que cet endroit non plus n'était pas pour lui, et il poursuivit son chemin. L'automne arriva, amenant les premiers froids. Un matin, le vilain petit canard vit une majestueuse volée de cygnes en route vers des pays plus chauds. Alors il pensa « Ce serait formidable si je pouvais aller avec eux. » L'hiver arriva et le vilain petit canard était toujours seul et sans abri. Il passait ses journées de plus en plus courtes à patauger dans une mare qui devenait plus froide chaque jour. Quand la mare gela, il devint presque un glaçon lui aussi. Heureusement, un fermier passant par là eut pitié et l'emmena chez lui. Finalement, le printemps arriva. Le caneton qui s'était rétabli grâce aux soins du fermier céda à l'appel de la nature et dit au revoir à son bienfaiteur. Avec ses ailes devenues grandes et puissantes, il s'envola pour une longue distance et s'arrêta pour se reposer près d'un lac où des cygnes élégants nageaient. En se penchant pour boire, le vilain petit canard aperçut son reflet dans l'eau. Et au lieu d'un disgracieux caneton gris, il vit un beau cygne blanc. Les autres cygnes s'approchèrent et se présentèrent avec amabilité, l'invitant à les rejoindre. En même temps, quelques enfants le montraient du doigt et vantaient à voix haute sa beauté et son élégance. Le vilain petit canard devenu cygne rayonnait de joie. Et de ce jour, il ne fut plus jamais seul. « Je ne suis plus un caneton, mais un cygne, m'avez-vous vu ? Ma laideur est du passé. Seul, je ne serai jamais plus. C'est avec mes amis dans le ciel que je vais m'envoler. »